キックオフです。ボールは再び足元へ戻されます。モリス、ボールの激しい奪い合いです。モリス、あっとこぼれた。テイラー、ラムゼ、モリス、フィールドの中盤でボールを奪いました。ミルス、中盤でボールをカットしました。さあスタジアムのテンションが上がります。ボールを取った、どこへ出すのでしょうか。中に人は、ミッドフィールドでボールを取りました。ここはファールを取りません。流します。キーパーが難なく抑えます。ボールを中盤で奪いました。ラムゼ、ボールを運びゴールに襲いかかります。ラムゼ、いい位置で奪った、上がった、選手に当たってボールが外に出ました。ここをなんとかかき出した。危険な位置です。緊張感が増してきます。モリス、笛が吹かれました。オフサイドです。タイミングとしてはいいタイミングですね。あとちょっとですよ。ミルス、スローインが転がり込んできました。スローインから攻守が変わります。ボールが中盤でカットされました。形でゴール前まで持ってきました。さあ折り返した。ここで落ち着きを取り戻したいですね。決まるか。ボールを蹴り出します。クロスが上がりましたが結局相手のボールになりました。
まいインターセプト。攻撃を断ち切りました。軽やかにかわしてきた。ゴールキックとなりました。うまくボールを奪い相手のプレッシャーを弱めました。ぶつかり合っています。モリス、ボールを失いました。キム・ナミル、さあスタジアムのテンションが上がります。なんという個人技。キム・ナミル滑って取りに行く。モリス、テイラー、ツイグラー、ディフェンスがなんとかクリア。前半終了です。未だスコアレスです。ハーフタイムを迎えましたが両チーム得点はありませんでした。堀池さん、前半45分を振り返っていかがでしたでしょう。そうですね、悪くはなかったんですけどね、様子見といった前半じゃないでしょうか。後半期待しましょう。さて堀池さん、ちょっと前半はこれといった動きがなかったように思いますが、いかがでしょう。ええ、どちらもお互いを観察していると言いますか、積極的な動きはなかったですよね。後半に期待です。キム・ナミル、モリス、中盤でボールをカットしました。ボールを運びゴールに襲いかかります。ルーズボールになっています。カットです。一旦攻撃を防ぎます。ヒールでつないだ。キム・ナミル、足を投げ出します。ここのエリアは注目ポイントになりそうです。
ラムゼン。危険な位置です。緊張感が増してきます。アドバンテージを取りました。流します。止めました。アドバンテージは取りません。好セーブを見せます。このボールは重要です。これは厚みのあるアタックになりそう。客席は落胆の雰囲気に染まります。スローインでゲームは再開されます。モリス、そのまま返します。いい形でゴール前まで持ってきました。ミルス、中盤での攻防が激しい内容でしたが、ついに試合が動きましたね。両方ともシュートまでなかなか持っていけない展開でしたからね。これで激しい展開になりそうですね。これは来た。まだあります。ボールを今度は離しません。ボールは再び足元へ戻されます。中にボールが入る。モリス、わずかに上。キム・ナミリ、こぼれます。先に反応するのはどっちだ。ヒールを使います。いいタイミングでカットしました。少しは楽になりましたね。ラムゼ、テイラー、ボールが中盤でカットされました。主審はファールを取ります。クロスは失敗しました。相手ボールです。スタジアムのテンションが上がります。うまくボールを奪い、相手のプレッシャーを弱めました。モリス、むしろタッチを割って良かったと言うべきでしょうか。パスミスはタッチを割ってスローインになります。
激しいチャージ。受けた選手がカードの仕草でアピールをしていますが、どうでしょう。フィールドの中盤でボールを奪いました。レフリーのホイッスルが鳴って、ここでタイムアップ、試合が終了しました。試合終了です。堀池さん、どうご覧になりましたか。そうですね、ここで敗退が決まったことでがっかりしていると思いますが、胸を張ってもらいたいと思います。素晴らしいパフォーマンスを見せてくれましたし、戦う姿勢が印象的でした。今日の試合の実況は私西岡と、解説は堀池匠さんでお送りいたしました。ではごきげんよう、さようなら。Simbora! Seja amor como se não houvesse amanhã. Aquele amor quando bate, cê perde o medo da morte. E quem foi que disse que não existe amanhã? E se esse amor ainda tá lá? Aí cê é um cara de sorte, hein? Nem sempre a gente escolhe o caminho certo. Não consegue ou não tá esperto, porque o certo nem sempre está por perto. Perto digo as olhos do coração. Não se pode ter tudo e nem tudo que se tem está ao alcance das mãos. Ninguém aguenta ouvir os outros reclamar. Ninguém aguenta mais ouvir os outros reclamar. Chega pra cá, então que eu vou te dar um plá. Vamos lá, vamos lá, wake up, que é hora de acordar. Sei que cê tá e todos estamos na luta. Cê tem uma boca e dois ouvidos, filhão. Então, escuta. A coisa aperta, cê já quer meter o pé. Vai me dizer que cê prefere o ódio ao amor, neguinho. Qual é? Pode dizer então. Mais uma vez o bem vem correndo por fora. Sem novela, fera, agora chegou a nossa hora. Disfarça e chora, mas não corre da treta. E nem venha me dizer que a coisa aqui está preta. Meu caro amigo, me acompanhe, por favor. É tanto hipócrita nesse mundo que os bons acabam entrando no jogo. Esse é o jogo, brincou com fogo. O sol nasce pra todos, mas a sombra é pra poucos. O legal agora é tirar onda de careta. Ninguém aguenta, mas se junta com os picaretas. Julgando os outros, metendo pau. Eu sei que o amor faz o bem, eu sei que o amor vence o mal. Eu sou daqueles que são chamados de loucos, mas quando entram no jogo, não se contentam com pouco. Dado o recado, não entra em parada errada. Sem essa de pecado, então vem comigo, molecada. Pode dizer assim, ó. Seja amor como se não houvesse amanhã. Aquele amor que quando bate, cê perde o medo da morte. Quem foi que disse que não existe amanhã? E se esse amor ainda tá lá, aí cê é um cara de sorte, hein? Rising from the crowd, rising up to you.